Jakhong chiklo niphai 12 arni Nilip Block pen patirpi ponsi Sampoorna Abhiyan thedung ajaimek peman ponlo. Sampoorna Abhiyan aphan Sampoorna Yojana pu tahang. Laso ajaimek lake Assam Sorkar pensi ningkan 2018 aningkan si kedeng pon chenglo. Laso ajaimek pen ajok Assam angkang kedo atum an arat aphan sitame isi avarsai keme kipi ponji aphansi jaimek kedeng ponlo. Jasemet rat aphan varsai kipi ponji ason amung lahai hui henlo. Health mate okpran amo, education mate lo charli amo, women's empowerment mate so-arlo ajakong, nutrition mate kecho kejun pen okpran keme kelongji, sanitation mate kejun alang mesen pen kelongji aphan, housing mate kedo kethak ahem kipi ponji aputhak, livelihood mate choklem chodam amo, lahai athepi mang ponsi bangso ajaimek deng ponlo. Laso amei along alohi aman pen Doctor Numal Momin, local MLA mate Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker anparta Pabitra Rongpi, local MAC lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen mei pechun pon. নিউট্ৰিশ্যনৰ কাৰণে বা খেতি কৰাৰ কাৰণে বা হেল্থৰ ক্ষেত্ৰত যিবিলাক ডিফিচিট আছে, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপত, ৱমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট, গোটেইখিনিত আমি আৰু অলপ ইণ্টেনচিফাই কৰিব লাগিব ডেভেলপমেণ্টৰ আপলিফ্টমেণ্টৰ কাৰণে। সেইটো কাৰণে এৱাৰনেছ কেম্প আজি হ'ল আৰু আমি ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ এই সম্পূৰ্ণতা অভিযান। Koilamati pen Samson Ingti lapen Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.